Өйдүүрүм бу дьикти күлүмнэс сорсоно, кытылык кылбаарын кыҥкыныы ыллыырын. Өйдүүрүм бу кыйа көхсүйэн көр-көнө, мин ыалым бэйэбин мин ийэм таптыыр. Мин манна иитиллэн атахпар турдум. Бу кыыс оҕото кыыскаан буолбутум. Дирбиэн дарбаан күннэргэ дирбийэн дарбыйан тураммыт, көнөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх тиһиктээх күннэргэ тибийэн-табыйан тураммыт, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Саталаах-саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьону салайыахпыт, сааспат-саспат саргылыахпыт. Хааран харамай күннэргэ хаһыытаан-ыһыытаан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түһэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Килбик кисимэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолун оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн, нарылаан тураммыт, өйү күүһүрдэтиэхпит, өлгөм дьолу төрөтүөхпүт. Дорҕоон долгун күннэргэ долгуйан оргуйан тураммыт, кыра норуот кыайыахпыт, кыра баһын быһыахпыт, кыыһар сырдаҥар уотугар, кыһыл үйэбит дьоллугар уһун тускул тутуохпут, уруй айхала этиэхпит.